Kajeno ke batla re bue ka go tswela pele gobane ka nako nngwe batho ba iphumana ba tshwerwe ke maemo bophelong ho ena le dintho tse ba sitisang ho na le batho ba ba emeng pele ka nako nngwe o na le mohopolo wa kgwebo ka nako nngwe hona le diplane tse o nang le tsona tsa bophelo tseo batho ba di emeng ka pele mme re tlo fumana kgothatso ho tswa lentsweng la Modimo bukeng ya Nehemia kgaolo ya 2 temana ya 19 le temana ya 20 tse balehang tjena itse Sanballat Mohoroni le Tobia mohlanka wa Moamoni le Gesheme Moarabe ba utlwa taba tseo ba soma ka rona ba re nyedisa ba re keng ho le o etsang tleka le rata ho ikgantshetsa morena na ka ba fetola ka re ho bona Modimo wa mahodimo ke ona o tla re atlisa ka baka leo rona re leng bahlanka ba ona re se re a tsoha re haha ha ile lona ha lena kabelo la ile tokelo la ile keletso Jerusalema lena ke lentswe la Modimo baratuwa le metswalle hangata bophelong re fumana ho ena le dinako mo re nang le mehopolo e itseng ya ho ntshetsa maphelo a rona pele empa re fumane ka nako e nngwe mehopolo e metle eo e fella moyeng ka lebaka la dikeletso tseo re di fumanang ho batho baratuwa le metswalle mo re badileng teng Nehemia o fumana mohopolo o tswang ho Modimo ho tsosa marako a Jerusalema empa le ha ho le jwalo mehopolo ye meng le ye meng ye metle e dula e na le kganyetso kapa e dula e na le bahanyetsi baratuwa le metswalle Sanballat Tobia le Gesheme sebakeng sena ke bona bahanyetsi ba Nehemia le bohle ba batlang ho tsosa Jerusalema empa baratuwa le metswalle re kopana le Nehemia mona a sa batle ho mamela letho le tswang banneng bana a sa batle ho nyahamiswa ke ditaba tse tswang ho bona jwale baratuwa le metswalle Nehemia mona ha banna bana ba leka hore ba monyahamise ba nyedise seo a se etsang baratuwa le metswalle Nehemia karabo ya hae are Modimo wa mahodimo ke ona o tlang hore a tlisa ka hona seo Nehemia se hlalosang mona ke hore ikwale ditsebe o tswele pele ska batla ho utlwa letho le tswang bathong ba bang hobane Modimo ka dinako tsohle o dula le hlakoreng la hao baratuwa le metswalle hona le mmina thoko mong o reng le lala o tswele pele moeti wa morena ho sa kgathaletsehe maemo a o iphumanang o le hona le lala o tswele pele ikwale ditsebe o tswele pele hobane Jehova o dulana le wena maemong ohle ka Kriste morena le mopholosi wa rona amen.